Ramsung ramleng in ka video rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan dam in nan pha cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Nihin hi January ni 17 a si i atu tiang i thawngpang kan theih kan hngalhmi tete kha hrawmnak kan van ngei ṭhan lai. Cun a bikin Greenland kong he tu lio cu a linsa ngaingai mi si i Greenland kong hi kan van chim lai i cu he pehtlai cun US hi ram fate mu state ramkulh 13 te a rak si ko nain zei ruang dah hi tluk ram ngen le ram ṭhawng ah ai chuah khawh timi kha kan van zoh pah hna lai i tuten cu mah hrawnghrang te kha hrawmnak kan van ngei hna lai. Ka video a hram thawk dongh tiang na rak zoh ṭhan dingah van sawm hmasa kan duh ko. Siahcun thawngpang kan van zoh hmasa hna lai i a hmasa bik ah cun US Central Command nih ralhrang hruaitu pakhat an thahmi kong kha kan van zoh ta hna lai i cucu hitihin si. Fox News nih a van ṭial ning ahcun the US force say they have killed Al Qaeda hruaitu kha kan thah ti si ma cucu Northwest Syria ram ah hrambunhmi mu ISIS he zong pehtlaihnak a ngeimi Al Qaeda hruaitu kha nihin ah khan US Central US ralkap Central Command nih khan bomb in an va thlaknak ah khan an thah khawh e timi te kha hika zawn thawngpang ṭha pakhat kan van hrawmh duhmi hna si. Mah hihi kan hnulei Syria re i US ralkap IS nih an rak bawh hna i an rak kah hna. US ralkap pahnih le holhlettu US rammi pakhat a thih hnu ah khan US President le atu Secretary of War Pete Hegseth nih biatak tein lehrulnak kan tuah lai tiah an rak that i lehrulnak kha an tuah taktak. ISK biatak tein an ṭhuat hna i zeimawzat cu an thi cang. Atu zong ah hin Al Qaeda hruaitu pakhat mu ISIS he pehtlaihnak ngeimi kha Syria ram bak ah a nunnak an va lak ṭhan khawh. I mi hi si i kan Pu Trump ṭuan chungah hin ramleng ah siseh ram chungah siseh misual mi ṭhalo tampi a tlaih hna thongtlak hna an ram ah a kuat hna i ramri zong kha tampi a kham khawh tikah te kan Pu Trump nih hin US ram le US ram mipi hna himnak ca hi cu a si khawh chung in ai zuam i hlawhtlinnak zong hi a hmuh thluahmah ko ti hi fiang tein hmuh khawh si. Mah te kha pakhatnak kan van hrawmh duhmi hna si. Pahnihnak ah cun Israel an van thanhmi te kha te Israel an van thanhmi ahcun hi Charlie Kirk hi thinlung ṭhawng lion heart an ti i chandoih bantuk lungput a ngeimi a fawinak cun milung ṭhawng te dirhmun fek a ngeimi tinak kha a si i mah cucu international conference ah hin amah upatnak ding upatnak caah khan mu pakhat khat kha pek an duh e ti si laksawng kan ti la cu award laksawng min ṭhatnak kan ti ham kha pek an pek lai ti si zei ruang dah ti si ahcun Charlie Kirk hi US a sinain Israel mu a ṭanhmi a si. Bible nih Israel kong a chimmi hi ṭha te a zummi le a dirpimi si i Israel huatnak a chimtu hna le Israel Jew miphun mu a dohtu pawl hi biatak tein Charlie Kirk nih hin a soisel hna, a doh hna. A fawinak kan chim si ahcun President Trump bantukin Charlie Kirk hi Israel Jew miphun a dirkamh bakmi a si caah khan Israel ram zong nih hin Israel miphun hna zong nih hin Charlie Kirk hi an upat i an philh lo. Atu ah hin ram amah Israel rampi nih international conference ah amah he sunlawihnak minṭhatnak kha pek an pek ding khan timhlamhnak an ngei timi te kha ka zawn ah hin pahnihnak ah khan te van an hrawmh ka duh hna. Cun a dang kan van kal ṭhan lai i kan Pu Trump nih khan nihin a van chimmi cu The Guardian zong a van ṭial cun media US media tampi an van ṭialmi pakhat cu atu i JP Morgan Chase US ram chungah bank ngan bik pakhat a simi Chase Bank mu Chase Bank kha kan Pu Trump nih khan taza a cuai lai ti si. A ruang cu thong hnih thong hnih le thong hnih Sikalomete thong hnih i thong hnih le January sorry February ni ruk i Capitol Hill i khatikhan duhlonak rak rak langhtermi pawl kong he pehtlai khan vei nih khan mah he pehzulh khan i Chase Bank nih hin kan Pu Trump i a bank account kha an rak phih piak. Mah cucu atu hnu ah khan kum nga kum ruk dengmang a rauh hnu ah kan Pu Trump tu taza ka cuai hna lai ti si. Kan Pu Trump he taza cuai mi han tam ngai cang. Media pawl hrim he khai CBS a cuai cun zeidah cuai rih kha atu BBC cuai rih cu mu. Mak ABC zong kha cuai hei le atu he bank kha taza cuai tim hna si. Ka philh cu X mu. Twitter zong kha a rak cuai bal. Le atu hi Chase Bank kha cuai ṭhan hna lai ti si i hi nih hin ka thinlung chungah chuahter ngaimi cu thil kan ti khawh pat kan tuah khawh pat tiin rak tuahmi hi hmailei ah thil ṭhalo a rak chuahter tawn mu. Kan tuah khawh lio kan ti khawh lio ahcun keimah nawl si ka tuah khawh ka ti khawh kan ti ko nak khan a hnu ah cu nih khan thil ṭhalo a rak chuahter lengmang. Chase Bank nih kan Pu Trump kha a khong an rak phihpiak i a khong phihpiak cu an nawl si an phihpiak khawh. Asinain caan zeimawzat a rauh tikah atu kha anmah taza cuai ding dirhmun an phan. E kha bantuk tete kha si tikah e, Pathian mithmai zoh in zei paoh hi bia kan chim i rian kan rak ṭuan hi a biapi i nihin ni ka ti ka tuah khawh ko ka ti khawh ko ti ruangah thil hmailei kong ruat tuk lo in kan ti kan tuahmi te hna kan chimmi te hna hi hmailei kan caah kan chungkhar kan pumpak caah ṭhatnak nak ṭhatlonak tu a rak chuahpi deuh ko lo maw timi te kha a van langhter ngai. Kan Pu Trump hi taza US president lakah cun taza cuai a ṭhawng bikmi cu a si men lai. Le taza a cuaimi hi atu tiang ahcun teinak a hmuh peng fawn. Le BBC kong tu a fiang rih lo e atu hi Chase Bank hi ka cuai hna lai ti si ko a cuai tak te hnga ma atu Chase Chase Bank i an chairman pa hi atu i Federal Reserve Bank i chairman caah khi a chimh a chawnh hiti bantuk tete kha a um pah len nain makha kan Pu Trump zong nih a si lo amah hi ka chawn lo ti kha ti cun amah Chase Bank chairman pa zong nih khan zei bantuk hmanh job offer mu rian rian ca sawmnak kha zeihmanh kha um lo ti kha a chim i atu tiang hi Federal Reserve chairman caah hin kan Pu Trump nih hin pumpak an min a chimmi an um rih lo. Asinain atu i Secretary of Treasury mu Scott Scott Bessent kha hihi a thiah te men lai a khenh te men lai ti kha zumh bikmi cu atu tiang ah khan cu si. Le mah te kha tawifiannak tein van chim usila atu a biapi ngaimi thawngpang pakhat te nulepa zong nih ralring tein kan kan um hauhmi pakhat te ka van chim ṭhan lai cucu. January ni 33 ah khan a cangmi si i nizan lawng ah khan media nih khan van ṭial The Guardian nih a van ṭial i mah cucu US kum 11 ngakchia pate nih khan mu a pa kha thi lak in meithal a kah ti si. Na khuaruah har maw? Na khuaruah har maw? Kum 11 kum 11 ngakchia cu mah te hmanh ai zohkhenh kho rih lo min tampi cu kanmah Laimi kan dirhmun lebang ahcun kum 11 ngakchia cu a siang kai hmanh timhtuah a hau rih mi mu khi dirhmun kha si i cu kum 11 ngakchia Mirang pa te nih cun a pa kha thi lak in meithal a kah ko. Cu Pennsylvania ah a cangmi si. Zeitindah thil a can ning ti kha ka van chim lai i nulepa zong nih zei bantuk dah kan ralrin ding si timi kha rak tuak hna usih law. Mah cucu tihin si i mah ngakchiapa te hi a min kha an ṭial lo lo mu. Ngakchiapa te hi a nu le pa he a chuah ni si nihin mah thil a can ni kha January ni 33 kha a chuah ni si. Mah hlan zongah kha a nu le pa he nuam tein an um an tlong leng ṭi an i kom hna mu. Asinain na pate kem ai calh kem a ti i kut in vei mi te kha kem kha ai calh ti si. Ma cu ka min ah hin nan Nintendo Switch ti kha a si. Mah te kha a fapa na ai calh lemang mi te kha a pa nih khan a va chuh. Va chia cang law a ti i a chia duh lo. Tikah khan a pa nih kha hramhram in a va chuh kem ai calhnak seh te kha mu. Mah te kha a va chuh tikah mah ngakchiapa te kha a thinhar tuk ti si. A thinhar tuk i a pa nih cun voi dang ah mah khan game ai celhmi te kha sebok kan ti la cu fawi tein on khawh lomi meithal te hna thil mansung te hna an chiahnak sebok chungah khan mah kha a chiah tawn i mah kha a va lak ṭhan tawn. A pa nih khan a lak a pek ṭhan tawn ti kha si. Mah kha a pa nih mah kiang ai chelhnak seh te kha a chuh ti a duh a duh na lo a chuh tikah mah sebok chung te ah khan a chiah ṭhan ṭheo lai ti kha ngakchiapa te nih khan a ruah. A pa kha a it a zau i mah ah khan mah sebok tawh te kha a pa tawh a motor tawh chin ah khan ai thlaih caw. Cutikah ngakchiapa te nih khan a pa ai hngilh kar ah khan mah a tawh kha a va lak i sebok chungah khan a um ko lai ti kha kem kem celhnak sete um ko lai ti ah khan a va on. A nu cu coka ah rawl a chum ti si. A va on i mah cucu a va on tikah mah kem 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 celhnak seh te kha um lo khan meithal kha a rak um sual. A thinhun kha a pa cung a thinhun kha a dih lo. A pa cung kha a thinhung peng rih. Cu tikah a hawlmi kem seh te kha um loin meithal um tikah Cu meithal cu ai lak i a pa cu a ihnak ah a va kah. A nu sinah a va kal tik lawng ka pa a thi ti kha a va chimh. Tikah khan a nu nih palik a khawl hna. Cu kum 11 ngakchia pa te cu palik nih an rak tlaih i bia an hal tikah meithal in na pa na kah ah khan a thi lai maw thi lo a nunnak caah ṭihnung si maw si lo timi kha na ruahnak a um maw na ruat kho maw an ti. Ka thin a hun tuk lio si caah mah lei kha pakhat hmanh ka ruat kho lo. Makha kha si i cucaah cu atu hi palik nih khan tlaih i a bia kha tu thla ni 22 ah khin amah konglam kha ceih ding si. Kum tling lo a si caah khan mu kum tling lo a si caah khan a min le a hmanthlak hi ti bantuk kha langhter kha an duh lo caah kum 11 ngakchia pa ti lawng khan an van ṭialmi kha a si. Ma cucu thil a cang taktakmi si. Kum 11 ngakchia pa nih hringtu a pa bak meithal in thilak na kah ko cu. Ma cu zei ruang dah si ti kha kan van zoh hman lai. A pakhatnak ahcun game cu ngakchia cu aho paoh game na calh mu kan fale hi. A cheukhat le bang cu chun tlak zang kha i calhmi zong an um. A luanmi mu a luanmi tampi an um. Cheukhat cu a caan caan te ai calhmi zong an um. Nu le pa nih hin fale duhnak hi fale lungthin le fale nih zeithlah an duh timi hi kan theihpiak thiam hna a biapi ngaingai. Game kha i celh peng kha cu a ṭha lo nain kan fale an lung kan fahter tuk hna, an thin kan hunter tuk mi hna nih hin thil ṭhalo kha tampi a rak chuahter. A pa nih a duh na na lo buan, a cim lo tuk buan ti. Ngakchia ca cun kem celh cu nuam tuk cu ngakchia ca hmanh silo upa ca hmanh ah kem celh cu nuam cu. Cu tikah a cim lo tuk bu in a va chuhmi kha a thinhun cu a thinhunnak ruangah cun meithal i kahnak le i thahnak tiang kha a chuak. Cucaah cun kan fale hi lungfak tukin thinhung tukin kan tuah hna lo ding hi a biapi i ngakchia cu la bantuk an sin ti tawn. La mu thil thil kan ṭhitnak le ril khi rengh tuk ahcun an cet dorh tuk ahcun hman awk a ṭha lo ti si. Ngakchia timi cu kha bantuk kha an si i a zatawk tein zeipaoh hi zohpiak zohpiak thiam kha a biapi ngaingai. Le nu le pa zong nih hin kan fa meithal maw siloah namte hei ti bantuk hna maw kan fale nih ti fawi tein lak khawh hmuh khawhnak ding ah hin kan chiah lo a biapi ngaingai. Hika lei kan fale cu Lai fa an si zongah Lai thisa an si zongah hika lei a chuakmi le a ṭhangmi cu Lai thisa kha an keng ti lo. Tam deuh cu hika lei thisa lungput kha a ngeimi an si tikah thinhun tuk ah khan cun meithal kah zong nam sawh zong a ṭih lomi kha tampi kan um cang hna i kha bantuk kha hmailei ah a tong khomi dirhmun lawng te kan si hna caah khan mu kan fale zohkhanh chimhhrin cun innchungkhar ah ṭihnung a simi hriam le nam fimhlawm fimtawl te hna zong kha i ralrin a rak biapi ngaingai timi te kha hi Pennsylvania i kum 11 ngakchia pa nih a pa meithal a kahnak thawngpang nih hin a kan cawnpiakmi a si ko rua ti khan ka van ruah i mah te cu van hrawmh chih hna ka duhmi si. A si ahcun atu hi Greenland kong kan van kal lai i Greenland hi cu kan theih bantukin kan Pu Trump nih a har zong si ah a fawi zong si ah a zeite paoh in a lam umnak paoh in kan lak lai tiah a ti pengmi kha si. Nihin ah thawngpang ka van zoh tikah Denmark khuapi hmun tampi zong ah khan Greenland US nih lak kan duh lo, US ah fonh kan duh lo tiah lam a zawhmi tampi an um. Anmah Greenland chung zong ah khin anmah an Prime Minister pa hruainak in he lam an zawh i Greenland cu zuar ding a si lo. Mu tangka in zuar zuar dingmi ram a si lo. Hei ti bantuk US ah i fonh kan duh lo. Kanmah tein zalong tein um kan duh. Hei ti bantuk kha mipi nih lam an zawh i an au. Cu nih cun Trump kha a thinlung a thlenter hnga maw ti kha ka ruat ngai. Culawng si loin atu Europe ram pawl nih an ralkap zeimawzat tete kha Greenland ah khan an thlah. I atu hi kha i Greenland US nih ka lak lai, keimah nih ka control lai ti i a chim tikah Europe ram tampi nih an duh lo i an ralkap an thlah. Cu ralkap a thlahmi US cungah a thin a hungmi kan ti lai cu te Europe ram kha atu hi kan Pu Trump nih dantatnak pakhat a tuah ṭhan hna. Cucu tariff kha ka ṭhanh lai ti si. Hika hin a van ṭial an van chim ning ahcun tariff kha zatuak pahra in a ṭhanh hna lai. Mah cucu atu France ram te hna zong tel Germany hei ti Denmark mu ai ti bantuk te hna le atu England zong kha ai tel cun Sweden hei ti Norway hei ti bantuk hna zong kha an i tel hna i mah hna ram pawl nih US ah thil an kuat tikah thil an luhter tikah ngunkhuai kha a hlan nakin tam deuh pin pahra mu pahra tam deuh in ka lak hna lai ti cun mah cucu February nikhat in ai thawk lai i cun a ra lai i June thla ah khin June thla ah khin mah ngunkhuai tariff kha 25 ah a kai lai. Mah cucu si i atu ning si ahcun an tuar ngai te lai. Europe ram pawl le atu US nih khati i tariff a ṭhatmi ram pawl hi mu. A ruang cu khi ram pawl kan zoh tikah ram fa tete an si. Canada lawnglawng ram ngan si. Voinak kan chim si ahcun England te hna, Germany te hna ram ngan an si lo. Europe ram cu ram ngan ngai in mu kan theih bantuk in khatikah ram fa ram fa nawn tete hna an si Netherlands hei ti bantuk te hna mu an si tikah kha pawl nih US ram chung thil an kuat US ram chung hi thil kuat lo in an a cawm kho fawn lo US nih an ram thil a cawk hna lo a si ahcun asiloah anmah nih US ah hin thil an kuat lo si ahcun a nung kho dingmi an si lo. Cun kan Pu Trump nih kha a rak ti lengmang mi cu tariff timi biafang hi cu ka duh bikmi my favorite word a si te ka duh bikmi biafang a si te. A ruang cu tariff ti hi anih cu hmual a ngeih tuknak kha a theih cu tariff hi a hman zia thiam kan pu cu mu kan theih bantuk. Mah kha si i Canada hi kan zoh si ahcun US nih kum khat chungah Canada thil a cawkmi hi billion 550. Canada nih US ram chung thil a kuatmi mah vialte kha thil a luhtermi ve vialte kha kan Pu Trump nih hin tariff ngunkhuai hi a ṭhenh si ahcun atu ning bantuk si ahcun an sung a ngai lai. Mah cucu si i le cucaah cun a fiangmi cu kan Pu Trump nih hin zeitluk in Europe ram nih an doh zongah Canada nih a doh zongah Russia le China nih hi cu a dik lo an ti len zongah vawleicung i UN nih siseh cun nuhrin covo rianṭuantu mu human right organization phunphun hna zong nih siseh law a zei ti an chim hmanh ah US President Trump nih cun lam fawi si zongah lam har si zongah Greenland cu kan lak lai. A ruang cu China le Russia nih khi ram khi an duh ve mi si. Kanmah nih kan lak lo ahcun ni nikhat ah China le Russia nih an lak lai i US ca a him lo, Canada ca a him lo. Anmah Denmark ca, Europe ca hrimhrim ah a him lo. Ti kha kan Pu Trump i a ruah ning cu a si. A si khawh ahcun kan Pu Trump nih hin si kho sehlaw ti a duhmi cu Greenland nih ummi mipi thong 50 leng mu, thong 50, thong 60 hrawng nih khin memorandum mipi duhnak la hna sehlaw mipi duhnak ning tein US ah US ram ah i, i tel sehlaw ti kha a duh ning si. Asinain atu dirhmun ahcun mipi duhnak ah zeitik hmanh ah Greenland cu US ah ai fonh lai lo ti cu a fiang. A cawk in teh ti sehlaw a cawk in teh tangka minung pakhat ah US dollar thong hra cio maw asiloah tingkhat cio zong va si kho US nih a cawk khawh ko a cawk khawh ko lai. Minung tingkhat hmanh um lo Greenland ah mu. Cucaah tangka zong in cawk khawh ding tuk khi a si i tangka an cawknak ding cun a ram i ummi mipi hna nih an lung a tlin hau. Cun Denmark ram chung i ummi a si rih caah Denmark ram hi zong biatak tein i ruah a hau. Cuti si ahcun atu lio dirhmun ahcun a tangka an cawk ding Denmark lungtlinnak an lem a Greenland ummi Greenland cozah le mipi hna lungtlinnak a tangka an cawk ding ah a si kho maw ti si a si khawh lonak a tam deuh. Cuti si ahcun a tangmi lam cu si ti si hramhram in lak kha si. Ralkap thlah i ralkap thlah i hramhram lak kha si cang ko. Mah cucu a si kho maw ti si ahcun a si kho. A si kho tukmi si i US nih Greenland ah ralkap va thlah sehlaw Denmark le tu NATO ralkap an thlahmi cheukhat nih khin cheukhat nih khin an vei hnga maw? An kap US ralkap hi an kap ngam taktak hnga maw? An kap taktak hnga maw ti kha ka ruat ngai. A ruang cu US cu zei bantuk president an si hmanh ah mu Trump a si ruangah ka ti lo. Zei bantuk president an si hmanh ah US cu a thin hunternak in a lung tlot a ṭha deuh zeitik paoh ah. Mah hlan tuanbia zoh US a thin huntermi ram paohpaoh hi anmah lawng in sau an dir kho lo hrimhrim. Kha a fiang bikmi tahchunhnak pahnih ka chim lai i cucu vawleicung ah philh awk ṭha lomi ralpi pakhatnak le ralpi pahnihnak. Vawleicung ralpi pahnihnak kha Germany nih a thawk i cucu July ni July ni 28 mu July ni 28 1914 ah ai thawk. Kum li a rau. November ni November ni 11 1918 ah ralpi pahnihnak a dih. Kum li a rau. Hi kum li a rau hi kum li a rauh ah hin kum thum chung hi US ai thlak lo. US cu neutral alai a rak dir khoika ram hmanh a cang lo in US kha ral doh lo te ralpi pahnihnak lio hin a rak um. Asinain a foin a tawinak an chim si ahcun 1917 April ni ruk ah US cu ralpi pahnihnak ah a lut. President Woodrow Wilson chan a si. Ralpi pakhatnak a thawh i kum thum a rauh hnu lawngah a lut. Ralpi pahnihnak ah US a van lut ciammam i sau a rau lo. Germany le a leiṭang pawl an sung i 1918 November ni 11 ah ralpi pahnihnak cu a dih. US kha luh lo awk a rak ṭhat lonak a ruang a rak um. Ma cu ka van chim sau lai ca khan mu ka chim te a foinak cun US ai khak US ai tel hnu tlawmpal ah ralpi pahnihnak a dih a ruang cu Germany an sung. Ralpi pahnihnak kha kan van zoh ṭha ralpi pahnihnak kha zeitik ah dah ai thawk ti si ahcun 1939 ai thawk i 1945 ah a dih. Asinain ralpi pahnihnak ai thawk khan US kha ralpi pahnihnak ah a lut colh lo. A foinak ah chim kum ruk a rau kan ti le chite. Kum ruk a rau i cu kum ruk chungah khan US kha ralpi pahnihnak ai tel colh lo. 1941 December ni sarih ah Japan ralkap nih USA Pale Saikan timi Pearl Harbor hriamnam le ralkap thazaang tampi a chiahnak hmun a kah hnu lawngah khan US kha ralpi pahnihnak ah a lut. Le 1941 ah a lut i 1945 ah Japan kha an sung i ralpi pahnihnak a dih. US kha ralpi pahnihnak ah lut hlah sehlaw asiloah Japan nih khan US ralkap mu ralkap hmunpi kha Pale Saikan kha rak kap hlah sehlaw Japan nih khan ralpi pahnihnak lio ah khan teinak a rak hmuh men hnga, ram tampi a rak uk men hna. Ta US ai thlak i a rau lo. Japan kha an sung. Kei chim duhmi cu makha kha si i dai tein a um ko mi kha an va ṭhangh i i tel lo kho lo in an va tuah tikah US ai tel ahcun ralpi pakhatnak a rauh hlan ah dai, ralpi pahnihnak a rauh hlan ah dai. Cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun US cu a thin hunter hlah. A lung na ton khawh lo hmanh ah nangmah cungah a thin hung ding in va tuah hlah ti kha thiamsang hna nih an chimmi bia. Cucaah atu hi atu ning bantukin Canada nih hin USA thin hunter ngai cang. A ruang cu Tuluk ah a va tlawng i Tuluk he trading tuah ding in mu khan hnatlaknak an va ngei. Tikah asinain ṭha tein zoh usih law Canada nih hin US martak riangmang in China ah sau ai hngat kho te lai maw ti kha caan nih lairel te lai. Cun Europe ram pawl Greenland kong Greenland kong he pehtlai in US cungah a thin a hung i ralkap thazaang hna a va thlah vemi pawl kha US, US ram thinhunter bu in sau an um kho te hnga maw timi kha kan zoh te lai cu. Na kha kha si. Kai chim duhmi cu kha tuak law Muslim ram a si bak mi Iran hmanh khi an buai ti tak hnu cun mipi nih Mipi nih khika ram dan au China kan bawm lo ti Russia kan bawm lo ti ṭung lo England kan bawm lo Norway kan bawm lo Canada kan bawm lo an ti lo an hlammi cu US si ko. Vawleicung ram sifak khi Africa lei ram sifak pawl hremnak a tuarmi Khrihfa pawl khuazei ka ram hmanh au ṭung hna lo US pei an au cu US pei an hlam cu. A ruang cu US nih cu a kan bawmh khawh ti kha an theih cu. Cu ruang vawlei cungah hin US cu um lo a ṭha lomi ram, um lo a ṭha lomi cozah. Cu US cu thinhunter hlah. A lung na tlonh khawh, na lawmhter khawh lo hmanh ah nangmah cungah a thin hunter hlah ti hi a dikmi biafang, a dikmi bia a si. Ka si Greenland kong hi kan van chim ca khan mu US hi tlawmpal te kan van chim lai e kha. Atu cu ka bia kha ka van pial deuh lai e. US ram hme tein ram ngenpi ah a chuah ning. Atu US cu kan theih ko cu US ram chungah hin million 300 reng lo kan um. Cu 300 reng lo kan umnak hmunhma rampi hi kan theih i state 50 a si. State pin ah hin territory timi tahchunhnak ah District of Columbia hei ti bantuk mah tein ai tawlrelmi ai ukmi kan ti la cu kha bantuk te kha an pathum an um i a dihlak cun 53 a ti khan kha si. Asinain state timi hi cu 50 um cu mu. Mah state 50 tiang hi a phak khawhnak le a thitluk in a hmunhma area zoh in ram ngan ah a chuah khawhnak hi zeitindah a si? Kha. US nih mah vialte a ram a rak kauh khawhnak hi pakhatnak cu tangka in a cawkmi, pahnihnak cu ralkap thazaang in a lakmi a si. US original state cu 13 si mu. 1900 le 1770 le ka palh lo cun paruk ma si 1776 US nih US cu British British cozah sinin zalennak an rak hmu. Cu zalennak an rak hmuh lio ah cun an ram hi state 13 te lawng rak si cu mu. US ram cu state 13 te lawng rak si kha kan theih dih cangmi si. State 13 hi rak zoh hna usih law hika han state fa tete state ngan an um lo. Georgia, South Carolina, South Carolina mu, North Carolina, Virginia, Maryland, Delaware, New Jersey, Pennsylvania, New York, hei ti bantuk lo Rhode Island, Connecticut, New Hampshire, Massachusetts, Massachusetts mah pawl an si. Van zoh u law US ram khi khi rili kam i rili thluan te rili zul te ummi hmunhma bi tete khi an rak si ko cu state 13 i a rak bi te tak cu. Asinain US nih British sinin zalennak a hmuh hnu tlawmpal ah atu Mississippi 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 tiva tiang hi atu kan umnak hi ka kam te hin Mississippi vai si river si mu. Hi Mississippi tiva tiang hi British nih khan hnatlaknak an rak ngeih bantukin US sinah khan a rak pek ṭhan. I khat khan US ram kha tlawmpal a van ngan deuh. I mata khan rak si i kha a rak dir ka te ah a ram khi zoh u law a rak tlawm te i state 13 te si i a hmunhma zong kha a rak bi te. Atu a zei ruang dah state 50 ah a phak i vawlei cung ram ngan bik mu i hmunhma area zoh in ram ngan bik panga chung ai tel khawh timi te kha theihtlei si ngai theihtlei ngai si i ma cucu kan van zoh hna lai. A cawk kan cawkmi ah hin atu ka umnak Louisiana he ai tel. Atu kumnak Louisiana cu France nih kha an rak ukmi si Napoleon. Napoleon ralbawi minthang Napoleon kan theih ko lai. Napoleon nih a rak lakmi a rak ukmi ram a si i kha lio khan Napoleon kha Europe ah ral a rak do. Calong sun Haiti hei ti bantuk ka dang Africa lei ah kha a ralkap pawl kha an rak sung pah an rak sung ngai. Europe zong ah khan thazaang tampi chap hau. Ral do cun tangka a hau. Tangka kha a neih ti lo caah atu i Louisiana hi US sin ah a rak zuarmi si. A ngai kan ti si ahcun US nih hin cawk a rak duhmi cu tu New Orleans port mu New Orleans seikan tilawng dinhnak khi US nih hin cawk a rak duhmi si i asinain Napoleon a rak timi hna cu nan nan ka cawk si ahcun Louisiana state pumpi lawlaw hi ka caw nan ka cawk lo cun kan zuar hna lai lo a ti. Mah lio ah khan Thomas Jefferson mu president a rak si lio. Thomas Jefferson nih khan van ṭhat a rak ti i kha lio ah US dollar million 15 a rak cawk. Atu lio cu million 300 reng lo 400 hrawnghrang salai cu mah khan Louisiana a rak cawk. Ma cu pakhat a cawk a rak cawkmi hi Louisiana. Pahnihnak a cawkmi zei si Alaska. Alaska cu Russia nih a rak ngeihmi si i asinain kha lio khan Russia kha ral rak sung pah i British nih a van nor cuahmah tikah Alaska hi British kut ah a phan sual lai ti kha a rak phang. Cucaah cun Russia nih khan US sin ah khan a rak zorh. Alaska a rak cawtu hi US ramleng vuanci William Seward a rak si i kha lio ah US dollar in 7.2 million in a rak cawk. Kha lio ah khan US rammi tampi hna nih William Seward hi a hruh a chuak cang. Seward's folly a hruh a chuak cang ko hi an rak ti. Asinain khi vur lawng te a simi ram khi zeicahdah ai tuah hnga mihrut a si ko lo maw an rak ti. Asinain an hnu ahcun zinan te hna sui te hna a chuakmi kha Alaska an van hmuh tikah khan US an rak cawkmi kha an i lawm tuk e ti Alaska US nih a cawkmi. Pahnihnak ahcun doh in lakmi. Doh in lakmi cu a tam ngai. Pakhat ah ka van chim lai i tu Hawaii khi US khi vei ah a dangpi a va ummi Hawaii khi US state lakah pakhat a si ve. Mah khi khi mah hlan ah khan cun amah tein a rak ukmi ram mu amah tein siangpahrang a rak ngeimi ram a si. Asinain US in zei kan ti la sipuazi a tuahmi pawl fu te hna cun oring hei ti bantuk lingmaw hei ti bantuk a cingmi pawl US rammi kha kha an va kal le khika khin kha bantuk thit sipuazi kha an va tuah an va lut an va lut deuh deuh an hnu ahcun minung kha an karh tangka le an ngei thazaang an ṭhawn tikah kha hau i siangpahrang nu kha an va thlak an va thlak anmah duhmi anmah nawl a zulmi siangpahrang kha an kaiter. Cu hnu ahcun US nih an hnu ah khan mu thongkhat le zeitik kum dah si sorry kum te ka van zoh ta lan. A kum ka van i ṭial lo ka chinchiah ti lo. Mah khakha si i US nan hnu ah khan mihi cu kan ca himnak ca biapi national security ca biapi ti ca khan an va lak lawlaw an va lak lawlaw i Hawaii khi ralkap thazaang in US nih a rak lak mi si. Cun doh in lakmi ah hin atu Florida tu US president pa umnak a khua Florida zong khi a rak i tel. Florida zong khi Spain nih a rak ukmi si. US ralbawi Andrew Jackson nih a rak doh hna i Spain kha an sungh caah Spain kha an sungh caah te thongkhat zakua le sorry thongkhat zariat le hleikua ah Florida kha Spain nih US sin ah khan a rak pek. Atunak kan chim lai. State atu i Texas state mu cowboy pawl umnak state zong hi ngai kan ti si Mexico ram a rak si mu. Mexico ram a rak si i US rammi kha khika khan an hong pem an hong pem i a donghnak cu US rammi kha an tam tuk tikah khan Mexico khan rak doh. An rak doh le thongkhat zariat le 36 ah khin Republic of Texas tiin a dang tein an rak a dang tein an rak dir. Khi zalen mi ram mu US a rak i fonh rih lo. An hnu ahcun an hnu ahcun kum kua a rauh hnu thongkhat zariat le 45 ah Texas khi US a i fonh. A pakul le pariatnak state si. US ai fonh tikah Mexico kha a thin a hung tuk i US he khan ral an rak i do. Ral an rak US nih khan a tei tuk caah khan atu i an khuapi Mexico City tiang khi US nih a rak lak dih cu. Asinain Mexico nih khan a ka sung cang ti kha a theih tikah daihnak a rak tuahpi i mah cucu zeitindah daihnak kha Guadalupe Guadalupe Hidalgo hnatlaknak kha an rak ngei. Ral a sungh cang caah khan Texas lawng si ti loin US nih a dangdang zong kha a hal chih ciammam le Mexico ram mi cheuthum ah cheukhat cu US a rak pek viar. Cu cheuthum ah cheu ah cheu a pekmi ahcun atu Texas chim lo hin atu i New Mexico te hna, Arizona te hna, California, cun Utah hei ti bantuk te hna, Nevada hei ti bantuk te hna, cun Colorado hei ti bantuk te hna khi Mexico ram lawng te rak si. Mah vialte kha US nih tha ralkap thazaang a rak lakmi lawng. Cuticun atu kha US rampi mah kauh kauh pi hong chuahnak a si. Mah kha si cuti se Greenland cu cu bantuk a si kho ve maw? A si kho. Cawk an cawk an duh lo i mipi duhnak an an duh lo si cun Trump nih cun ralkap thazaang a lak ko lai. Mah cucu anmah Greenland i ummi mipi hna duhthimnak a si lai cu. Kha tikah a ṭha maw ṭha lo ti si ahcun kanmah hna nih cu a ṭha lo, a ṭha kan va ti len hmanh ka san va tlai lo lo mu. Asinain Trump nih cun a herh a ti ko caah khan a herh si lai cu. National security caah a biapi ti caah Greenland cu a ngiarnak si i US tuanbia kan zoh tikah a cawk an rak cawkmi zong tampi an rak um i ralkap thazaang rak lakmi zong tampi an um caah Greenland zong hi a si khawh ahcun a cawk an cawk a duh lai. A cawk an cawk a si khawh lo si ahcun ralkap thazaang a lak te ko lai. Lam fawi si zong lam har si zong Greenland kan lak hau ti kan pu Trump nih a ti cangmi si. Oh mah vial kha tutan cu kan hrawm khawhmi si seh law Pathian a damnak kan pek lai video dang ah thawngpang dang he kan tong ṭhan hna lai nan dihlak cungah ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.